Bai khe khaikha. Bai khe final khaikha hwnkhe. Bai khe khaikha ba nwng sadi. Bai khe final notification khaikha hwnkhe. Ari oro nini kunu ADC authority bai kunu consult khayo bai khe nwng oro swikha ba bono. Bai khe swikha nwng abo. Final, final. Are DM direct final. Feedback rinai. Borok spot o thangwi finalize khaya ko. Only for, only demarcation je khaimani. Demarcation je khaimani omo just for demo. Ang tongo, ang tongo, ang tongo, ang tongo. Only for kaisa demo, demo. Tai kaisa kok. Je kunu problem sristi wngkha kai joto tribal officer rok mang phaio. Tang non tribal officer rok kai phaiya. Tang police officer phaiya. Police officer rok joto tribal mang rio. Officer rok rio. Tang oi. Ang to je authority oro to DM non tribal tang oi phaiya. DM phaiya nang. Problem khainai to borok se. DM phaina nai. Feedback ri. Sir, DM phaina nai. Non tribal officer, non tribal officer nang. Thank you, sir. Non tribal nang. Are DM se phaina nai, DM aro. DM ma kok ma sabai aro. Demarcation team has been formed, but no, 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 this is totally wrong. Has not been formed. No, no, ang sawano sompurno swima tubnai ADC elakani, eko kuno NOC nawi da mo khaijakha. O kok clear khaina nangnai. ADC ela authority ni NOC naharwi o notification jari da khaijakha. Oboni chwngno clear rina nangnai. Clear rina nangnai. Committee form khaikha ba sir, abo kisa nwng clear. Nwng oro ADC ni sabo tong tong ba? ADC ni sabo no twi nwng oro khaikha. Oro ADC ni sabo no twi kha. Norok je notification khaimani oro no authority no rigadi borok no rigadi. Norok no riya ko. Ha? Om bebak bong borok mang twi se borok form khai abo bahai khe wngnai sir. Ongya, ongya, mo ongya. Ongya, ongya. Mo ekta chalaki se mo. Abo rok khe sabo. Sabo. Gautam Buddha Debbarma. Tongtho abo tongtho abo ya. Abo to tongnai. Tongnai abo tongnai. Okay, Gautam Buddha Debbarma. Omo yele. Nwng acha oro representative of TTADC nominated by CEO TTADC. Nwng consult da khaikha? Consult da khaikha. Nwng TTADC bai consult da khaikha ano sagre de. TTADC ni kaisa TT sok paikha na. TT sok paikha, TTC ro abo. No objection নিছে না, আলোচনা তো করছে। করছে না। No objection nwng আলোচনা, আলোচনা, nwng কোনো চিঠিও দিছে না, consult khaiya ko. Notice rwkha, norok tang local language bai khe riya, sabo local language abo bad rwkha, abo se khaikha. Local language. Administration nwng oro ADC ni, CEO ni ko authority nominated no nwng sankha. Nwng consult da khaikha ADC authority bai. Kha khaikha ano sagre abo se, clear khaikha de nwng. ADC ni joto document tongmani je ADC area oro je location je tongmani main ADC authority ni hoite SDM je kagoj rwjakmani, a kagoj khe norok ni, norok abono study de khaikha je o bobo bobo je chwng wrong, wrong mane area khobjakha abo. Abo hearing wngkha ble sab sab jani. Hearing ko mani ya ble, hearing ko mani ya ble, hearing ko. Iko hearing ko tongo, hearing ko tongo, iko hearing ko tongo. Bo ni je incomplete, incomplete. Objection দিছে পরে সেই অবজেকশনটা ওভাররুল করে কিন্তু অর্ডারটা পাস। Jedino 29, jedino 29, aphuru just borok kaisa demo ni bagwi demonstration khaitong, demarcation khaithango, khaithangkha. Na sir, ani kok khe obo se, ani kok no kaisa bui kore di. ADC authority already je ADC area, o area o, obo obo ADC area o norok without notification, mane without permission, no objection kagoj nai, oino norok je obo final declaration rwmani, obo bahai khe rwjak, obo ni norok report rwkha. ADC authority report sanmani, norok report rwkha ADC no. Bai khe khaikha. Bai khe final khaikha hwnkhe. Bai khe khaikha ba nwng sadi. Bai khe final notification khaikha hwnkhe. Ari oro nini kunu ADC authority bai kunu consult khayo bai khe nwng oro swikha ba bono. Bai khe swikha nwng abo. Final, final. Are DM direct final. Feedback rinai. Borok spot o thangwi finalize khaya ko. Only for, only demarcation je khaimani. Demarcation je khaimani omo just for demo. Sab sab tong visit. Ang tongo, ang tongo, ang tongo, ang tongo. Only for kaisa demo, demo. Tai kaisa kok. Je kunu problem sristi wngkha kai joto tribal officer rok mang phaio. Tang non tribal officer rok kai phaiya. Tang police officer phaiya. Police officer rok joto tribal mang rio. Officer rok rio. Tang oi. Ang to je authority oro to DM non tribal tang oi phaiya. DM phaina nang. Problem khainai to borok se. DM phaina nai. Feedback ri. Sir, DM phaina nai. Non tribal officer, non tribal officer nang. DM phaito, borok phaito. DM phaito, bini elaka bo phaito. বা গভর্নমেন্টর তো সব কিছু মাধ্যমে হয়। Oro to nini DCM se omo to khaina ble na. Bo DCM se oro ni je somosto jaga ni ko khaina DCM se khaio. Through SDM khaita. Through SDM ni madhyome khaikhe bo tang phaiya. Bini ban soi ritun bo oro. SDM soi ritun bo. Competent authority Nagar Panchayat. Aboni bagwi. Hingke ani kok wngkha oro notification nani swkang. Bahai khe ADC authority ni NOC sara bo bahai khe khaima kha. ADC ekta ain no tongna ble, abo bo Bharat ni Songbidan ni right tini swnamjak kana ble. Hingke bo bahai khe abo khaima kha, nwng ano sagara na ba, nwng ano sagara da, aboni explanation nwng ano rigara di. Abono kisa pore nai. Bo neno ang go ko abo borok ko khaigre di, borok phaina nangnai, oro phaina nangnai, ebong bo aboni bekha riga ton, bo bahai khe notification khaikha. ADC elaka ni no bahai khe Sixth Schedule right no swbaiwi, ain no swbaiwi, bo bahai kaiwi je notification khaikha mono Nagar Panchayat khainani bagwi. Nwng aboni explanation ni khe bekha rigara di nwng. O problem to, o problem to government se khaio. Mo Tiprasa khaya, Bisramganj ni borok khaya, Sar Tipra borok khaya. Mo oro government se khaio mo. Ichhakrito bhabe ko miking ko khlaijak. Ha? Omo to, abo to borok se khaio, government se khaio. Ichhakrito bhabe hearing wngkha, protibad wngkha. Aro tangwi khanaya, tangwi government khanaya. Government no tini omo khai ble. Hingkha khai tabuk nwng oro lama kasujakha, hajar hajar borok tabuk problem o sristi wngkha. Ha, durbuk wngkha jonogon nongni. Obo government sompurno dayi omoni bagwi. Tabuk je charge o tongnai SDM, bini soi phano wngna bwla. Charge o tongnai bini soi khai ma rinai, bo soi khai ma rinai, ebong oro tamo swikha chwng obo naigra na ko bini bo. Aboni bagwi bahai khe komoi yaui bachai tongwi mano, ebong a bachanani jaga sanani bagwino Songbidano kwrwi phano. Matamo ULB, urban local body. O demarcation khai phinani ta confusion wngkha khe abono sort out kok khe sir kaisa kok. Je dino 29 tarikh o demarcation khai omo just kaisa just for demo si. But borok mono finalize khainai 31 tarikh khe tang declare rikha. Omo sin question mo tongo. Final ya ko mo. Chwng mo just omo just kaisa se omo se khaio. Mane chwngno kok rwjak je chwngno norok bai bini join Even DM court phano saka. Omo chwng ADC plus state chwng combine, joint committee combine khaya koi chwng demarcation khainai. Demarcation khaibai ya ko bai je chwng mo notification. But bo tam khaikha, no notice, nothing. But 31 tarikh hwnkhe, 31 tarikh hwnkhe no log loge se sono rirkha. Jemon bo wng thaka, eto, eto, hai nai. No, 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 no. Mo, o je swimani, mo, o je andolon no withdraw khainani ekta kusol se mo. Mo kisu ya, nothing. Nothing, nothing. Eta omo withdraw khaina se. O sposto point swima rinai je chwng ADC ni kuno elaka without ADC authority ni NOC sara chwng Nagar Panchayat khalaiya. Abong ADC authority ni chwngno NOC norok je gusna rimani abo ma phunuknai. There might be some confusion regarding the actual Confusion wngwi no ble moto nono confusion ya. Confusion ya. Nono to nono demarc nono phunugwi rikha. Confuse ya ble. Nono to spot to phunugwi rikha. Therefore, to specify the exact boundaries of TTAJ, a joint demarcation team has been formed. Joint demarcation team. It's not been formed. It's not been formed. It's not been formed. No, no, will be formed, but it is formed. Sabai khaikhe ba nwng? It is detailed. Wait, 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 wait. Join, join. Signature secretary. What, sir? Wait, wait. Team has been, has not has been. Just a minute. Let me read a bit, okay? It is written, TTAC area. Wait, wait. Not formed. Therefore, to specify, to Tam mankha sir. Bo kaisa oro joint declaration rinani bagwi phaio je o je hatwrangjakmani committee. Kintu ADC authority borokno je chithi rimani, mo mo elaka ani ADC elaka kwlaio himani, obono deny khai borok notification rikha. Tini oro wngkha without consult to ADC authority. ADC authority bai kunu consult khaiyaui oro ADC authority ni mungno dakha, chwng joint team khaiwi hinai. Hwnkhe ADC authority bai nwng consult se khaiyaui nwng bai khe joint team khai mankha ba? Nwng to khaiya. Hwnkhe mo tinini andolon no omono rosa rinani kaisa kusol khaimani se mo kwlaio. Hwnkhe Hingke obono saka, nwng mono sposto khai phidi. Nwng ADC ni NOC da nakha, no objection certificate nawi de omo declaration khaikha. O Nogor Panchayat khalainani. ADC elaka no khobwi. Hingke ADC authority jeta borokno chithi rikha, mo mo elaka ani ADC elaka kwlaio with map soho khai rohorkha. Kintu obo bo borok deny khai, tini obo notification khaikha, aboni bo kunu jobab kwrwi. Hingke ta kaisa kok wngkha, chwng nugo, protekta andolono, protekta Tiprasa andolon khaikhe tamo joto Tiprasa officer rok hosite, Tiprasa police rok hosite, Tiprasa, Tiprasa bulai thun, walai thun, ini rok non tribal tang officer phaiya oro, non tribal tang police officer phaiya. Sir, je, tamo khelamo? Je DM notification rwna, a DM pha phaikha sir tini. O DM phaiya ko, aro tabuk nukjak phaiya ko bo. Phaiya. Bo no hearing ni dino protibad khaikha. Chini obo joto thangwi protibad khaibaikha. Bo khwnaya a dino. Baike bo khwnayawi wngkha khaikha. Aro kaisa ekta fake ekta aro team thangkha. Borokni kokno khwnayawi notification baike rikha. Oro parani borokno o notification hoi toni, o notification bai riya borok. Gopone sompurno. Sir, tamo sorojontro tongwi mano ungkulukgo omo hai gopone. Abo khe sakha tamo SDM, mane alka jaga training ri tongo. Tangwi training ri tongna sa borok notification kha khai kwlangkha, ar training kha alka jaga. Authority ni SDM kha SDM phaina nangnani, with DM phaina nangnani. Sir, oboni yagulo DM ma malai na da? Abo DM phaikha, oro chwng DM bai malai, DM se oro ma phainai. Tangkhe chwng DM ni oro thanai, DM oro ma phainai. DM ni aro onek bar thangkha. Oroni joto chini civil society theke, bibhinno rajnoitik dol theke bono memorandum rijak kha. O memorandum ni kunu gurutto rikha bo, important rikha DM? Tini bo bono omo o somosya no sristi khainai. Tini bo jodi omo no hostokkhep phaikha, tini o lama kasujak glak khamu, borok hoirani wng glak khamu. Sompurno government omono porikolpito bhabe o somosya no sristi khlaio. Omo sompurno government dayi moni bagwi bono o somosya no sristi khaio. Omo kousole khai ADC no chikon rinani bagwi, khosor rinani bagwi, ADC ni map no teibo khosori chikon tete khainani. O Bisramganj ek somoyo mo ADC elaka tongmani, Bamfront ni somoyo mono tini general elaka khaijakha. Mung swlaijakha mo, Lenama hati tongmani Bisramganj khalaijakha. Kwbangma Tiprasa rokni jaga jera khas tongmani jor purbak nahajak baikha. Tai bwswk sojjo khailainai chwng. Oro rajnitik ya, tini rajnitik flag kwrwi oro. Oro joto Tiprasa tini phaio, bongni ha sekjakmani bagwi. Ang bo Tiprasa wngwi no phaio oro. Teibo phai tongo Khowai ni, teibo phai tongo West ni, borok kwbangma phai tongo oro tini. O choba o wngkha logi rinani bagwi. Omo chwng kunu din wngkoi maya. Sorkarni bwkhaktwi je kaisa protinidhi dol phai sokphaimani, borok tamo asas ri kwlangkha sir? Borok tabuk je notification, je declaration tongmani, abo taisa rectification khaina phano akoto DM phai sapaikha to chwng o sposto bhabe swijakna nangani ADC elaka no twi chwng Nogor Panchayat khailaiya. Chwng general elaka no twi Nogor Panchayat khaina chini kuno apotti kwrwi, kuno apotti kwrwi. Kintu ADC elaka ni ek tukra jodi ha nawi khaikha khai, abo chini apotti tongo. Sir, Abo chini apotti. ADC authority ni bwkhaktwi tabuk bo obo hai khe je chini ADC ha, Nogor Panchayat, ADC ha no twlangwi Nogor Panchayat khlai manglak hinwi ADC authority ni bwkhaktwi kuno omo hai deputation ba omo hai kuno notification rwjak ya kho tabuk bo. Abo khe tangwi ADC authority khe tangwi rwjak ya bo? ADC authority joto somoi no bo nang kok khaikha. Nwng first de to nwng je SDM ba DM office de nwng mono ADC elaka no khobwi nwng je Nogor Panchayat khainani thang tongo. Nwng se ADC no sikang janokna nango, ang o elaka no khobwi, ADC elaka no khobwi Nogor Panchayat khaina nango hinwi. SDM se saimano, bo saimano tei map tongo bini thani, oro SDM thani map tongo. Bo tangwi abono jodi ADC elaka no twi khaikhe bo ADC authority no janokya. Moto sikokni samung. Moto khogwi sompurno borok siring siring khe bising twi khe chupchap khe khaina naimani. Tangwi borok DM, SDM tangwi government no janokya, ADC authority no janokya. Je matro saimankha ADC authority chithi rikha, chini borom gwnang CM chithi rikha. Tabuk ADC authority.